Tayda-yi igen, ur ɛlim anda ṭṭbet. Aḥlil ma fell-i ttɛeddayent tidak-ayi. Ass-a teḥkem. Anda ad rreɣ tura? Ad ɛeddiɣ ad s-d-tawiḍ lpatisri. Assalamu ɛlikum. Salam wa rahma, ɛslama. Ki tihin? Aniti? Taneggart-nni usawen-nni. Tihin. Tihin ccakula usawen-nni. Tihin akken usawen. Ti? Ad tesxemreɣ. Acḥal i tettayaleḍ? Ttayaleɣ 5000, 5000. Portefeuille yefra, yexmen tura. Ad tarewla kan ad tt-iselken. Ur tettedduḍ akka giɣ. Harewla tebɛed iman-is, portefeuille terra iman-is. Luxabi. Uɣal-d ar da. Acu ṭran akka? Wehmeɣ deg-k. Aportefeuille-ik d ufareɣ, terniḍ-as n uddal. Ata wul tesɛiḍ. Ad texdem d alef, teqqim d alef. Mqaraniyen.